Mokgadipogiso ka Setswana. Mme dume ke a go dumedisa, ke a go galeletsa, ke a go rorisa. Motsadi mogokgo moruti modumedi thamaga a botse le tšhaka ya gago. Dingwaga di le 37 ga tlile ka thata fa go te boitshoko botsala ka tle gore supa wena, fa go te tse dintle di a direla re supa wena, fa go te boeteledipele bo batla boitshoko re boa gape re supa wena. Mme ke o ntshitse bothakga botshelo bo tshwaragantse bontle se ka sentla ga sa thaga nte ke go boledise segosi ke go beletse tlhako sesole. Mme ke kana mogaka tlhageng o nnile pilareng nga tletseng di jara le fa ba ka itshela morite o tsididi ka moletlaga go a phelegetso nnete tla sala pelong tsa rona o tlile go dilo ntse o le mogaka o dirile go tlala seatle more ye ke di jara o rwele ka thata bokete bo ka roba ntlou mokwatla le bana gote ke botlhogontsho botlhogo elo le wa rotloetsa go golela dinaledi ruru kgaratlhile ka thata go bona tlhageng e tlhatlogela fale o e tshwere bogaleng tlhageng o nnile mokgela tlhageng o nnile tšhaka tlhageng o nnile pilara wa bontsha le fena magadi e kgona go di etelela pele wa bontsha fa maemo a kwa godimo e sa borre fela batlhoko a keleitse fa motsima yo o duleng kgomo o sa tiše ka bobi a ke yone maleboga a rana mme ke ya motsadi a na a beile thuto le tswelelo pele kwa pele go segadi mosadi le tlhaloso ya boeteledi pele motsadi yo pelonolo motho yo pelokgale motho yo pelo phepe e ka tswelela magosi maaparang kwe mogokgo moruti mme ke boeteledipele bo tlholetse bontsi bo atlegile ka ntlha ya gago wa re sona le lesedi ka botlalo le bophara wa re atematsa mo motsweding wa botshelo jo bo palamang kwa tlhoeng ya thaba a boammaaruri. Mme ke nna pelong ya me o tlile go dilo ntse o le mogaka o noseditse makatene ka tumelo gompieno tlhageng e kgabile ka magapu a kgosi Mokgadipogiso ka Setswana. Mme ke o tlile o dilo ntse o le mogaka re lebogela tsotlhe tse o diretseng motse wa molatedi le tlhageng. Mokgadipogiso ka Setswana.